Taralangso si World Environment Day laso katalon Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke KCS Tiripi atum pen chelang pensi song kedo-an, organizations kedo-an lapen ke kethek kere abangphu bangphi kedo-an atum aphan lapen Karbi Anglong a-team abitung pen vangsi dak pini Taralangso along pensi 10,000 athengpi epon adim avedet, neli lakh isi si dak ke-eji pusi kethekpon seta lakh isi ke pini along kaprek kaprek adim pangrumpet pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon ateng pen lakh isi pini arnisivet thengpi arong eponpo. Lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council pen mama thengpi arong ke-eji aning kehang atum aphan ke akejoi pen kipiponji aphan nelitum nursery pen an klem, laso ateng pensi nelitum akejoi pensi thengpi aron ronponpo. Ethe thengpi thengphrang do nangji, dolo pulote ok epran pen chenglok, lang lahai tame ilitum jumjelo, lasi mesenpo, ok epran ta mesenpo, lang ta jumjelo, kejun alang pen chenglok, kaprek kaprek tame ilitum botor bokan tame mesenpo, laso aphansi laso asai ingdek ke dengponlo.